Zedin loitiyara woton sári dilam, sedin loitiyara besahara óilam. Onorar ki hóbor asé né? E koumor bútore hoto dhíkka fitna ókkol soler de yían. Tuñí boói tákileyó tuáñr hílaf ham goróinna ókkol ek fúça boói no táke. Kuranor mazé hoódde, tuñí nizoré ar nizor ahál wa iyaloré jahannamor oinottú basó. Añára zani de mutabek, añárar somazolla dhoóñr ekkán fitna añárar matár uore aiyóre foijjé goi. Yían óilde Kristan miconari ókkolor dini dawotor fitna. E fitnar zal yíanor mazé tuáñre hon hon torika ókkol estemal goríyore félait fare hoódde añára uggúa nozor dháli. Ek lombóror mazé insáni modotor nam diyóre NGO ókkole tuáñr demagoré hái félait fare. Dui lombóror mazé lamba wokto foijjonto tuáñr loi normir sáñte taallukat goríyore ítarar dórmor dawot dit fare. Tin lombóror mazé eskúlor nam di praimari lebelolla kúille de dhoilla bodhoilla fitna hána ókkolor mazé añárar gura fuaindór mentalitiré Baibel ar dhoilla bodhoilla gospel ókkol hoóiyoré, ítarar kissá kahani ókkol hoóiyoré mentality bodolibór kucíc gorit fare. Sair lombóror mazé digital platform zendilla Facebook, YouTube, Twitter, Instagram wagaira ínoré estemal gorí ítarar dórmor babote dhoilla bodhoilla hotá ókkol tuáñr han foijjonto aníbor kucíc gorit fare. Aró boóut dhíkka torika ókkol ítara afnaibólla cesta gorit fare. Zendilla maana dhoilla bodhoilla boói ókkol ítarar mentality loiyóre toiyar goijjé de, endilla boói hata ókkol tuáñre hádiya dit fare. Ítara hondilla manúicoré target gorí fare hoódde yíanor uore añára uggúa nozor dháli. Ek lombóror mazé ítara gorib maincóre target gorit fare. Dui lombóror mazé jahel, dinor babote nobuzé de endilla maincóre target gorit fare. Tin lombóror mazé dinottú duré de endilla duniyabi elómdar ókkol, yáni mastor ókkoloré target gorit fare. Sair lombóror mazé etim, fañs lombóror mazé nastik ókkol, zetará dórmoré ekka ekka inkaitto sá, dinoré biccác zaito nosá, endilla western countryr mentality nizor bútore rakóinna manúic ókkoloré target gorit fare. Tuáñre Kristan ókkole dawot dedde yían keéngorí ót faiba? Aiyó sai, añára ítarar kessú mukór hotáre fúni. Añára Isár mosir cánti onor beggúnor tákuk. Isa óilde zinta Kúda. Isa óilde pak. Isa óilde duniyar for. Isa óilde cántir malik. Isa óilde zibonor acá. Isa óilde zibon basaiya. Isa óilde zibonor faní. Isa óilde zibonor hefazot goróya. Isa óilde zibonor ruti. Isa óilde Alfa edde Omega, yáni cúru edde ahéri. Isa Mosí kiyólla duniyat aiccé? Isa guná maf goittó aiccé. Lukas 7 lombor ruku 48 lombor ayat. Yar bade Isaye íbaré hoódde, tor guná maf óiye. Honíkka gorí nofaré de héen Isaye goittó aiccé. Yuhana 14 lombor ruku 6 lombor ayat. Isaye Tomasore hoódde, añí rasta, sóiyi ar zibon. Añár din nosailé kiyó Bafor héçe zai nofaribó. Yuhana 3 lombor ruku 35 lombor ayat. Bafe fuare muhábbot goré, ar hár kessú íbar átot gosái diyé. Yuhana 3 lombor ruku 36 lombor ayat. Ze hé fuarore iman ané, íte ofurani zibon faibó. Ar ze hé fuarore iman no ané, íte hé zibone no dekíbo, bolke Allar gozob ítar uore tákibo. Yuhana 15 lombor ruku 19 lombor ayat. Zodi tuáñra duniyar óita, tóile duniyaye tuáñrare nizor hoi muhábbot goittó. Montor tuáñra e duniyar no, añí tuáñrare duniyattú basai loi de hétolla duniyaye tuáñrare de no fare. Onorare beci cúkuriya, añárar bidiyore cúruttu last foijjonto saiyó de yíanolla Allaye onorare rahmot gorouk. Kemfor mazé kibábe maincór iman loi zargói onora só. Onora ibá ze ziníc dekór, ibá zasse iskulor mazé endilla gura gura fuaindóre fúni félai diyé de. Ibár mazé zibá niki uggúa Baibol asé, Baibolor babute Hozorot Isa aláihis salatu wassalam Allar fua ar dase endilla wagaira ókkol dase ibár babute, nobi Isa zibá accíl ibár babute ibár diyóre hoóñsat. Onora ziníc ibá zibá dekór ibá injuttu diyé de. Toi ibár dara dase gura gura fuainde fúnedde añí nize dekíyore loi diya. Toi onora dase aziya practical fúni só. Turbot ziyan óiye, iyan Patrur kudroti óiye, ibar uggwá fua óibo. Tui ibar nam Isa rakiba, haron iba ibar manúic ókkolore itarar gunáttun nazat dibo. Egin óiyel, ze nobir moiddé diyene Mabud eite hotá hoiyel, iyan furon ó. Ekzon abiyata cóti maiya gorbita óibo, ar ibar uggwá fua óibo. Ibar nam raká óibo Immanuel. Ei namor mani óil añárar loge Allah. Mabudor feresta Yusufore zein hókum diyel, gúmottun uçíyene íba éilla goríl. Íba Moriyamore biya goríl. Kintu fuar zonmo noón foijjonto íbar loge ekottre no tákil. Forodi Yusuf fuawar nam Isa rakíl. Bidiyur mazé fúinno de ín baade yó aró endilla lofzó ókkol tuáñre dawot dibar cóti estemal gorít fare. Isaye tuáñre ador goré. Isa añár Allah. Isa añár Húda. Pak kalamot Húdaye hoiyé, Pak Ruh. Pak Ruh hoóde íba Moriyam aláihassalamore buzá. Allah tuáñr loiyóre hotá hoibólla sar. Tuáñre Allaye beci muhábbot goré. Tuáñre Húdaye beci muhábbot goré. Endilla endilla alfas ókkol tuáñre dawot dibar cóti estemal gorít fare. Ze beciccá alfas úne e hotár cákki de dé ki Isa aléihissalam ekzon Allar fua. Nauzubillahi min zalik. Wokto yíanor mazé buzíle bade tuáñre ekzon Krístanor dalal, Ruáingar gaddar, tuáñre Kristanitir torof, yáni Isai dormor torof dawot de. Añárar kessú zimmadari. Ek lombor mazé, tuáñre Isai dormot loizaibolla dawot de yíanot fai bade, Islamor babote bála gorí nozaníbar age endilla manúic iín loiyóre hotá hoónottún dure tákiba. Islam dormor Kuran, hádis ar dhoilla bodhoilla Islami taalim fade endilla kitab wagaira foribár age itarár babote honó kitaboré foittó nozaiba. Yáto itarár page, channel otóba dhoilla bodhoilla social mediar post ókkol foittó nozaiba ar gáñçito nozaiba. Dui lombor mazé, maa baf ókkole nizor nizor fua ókkoloré kiyal raká. Nizor nizor fua ókkoloré diyé de eskulor mazé ki forár, ítara hondilla fúañijja ókkol loi miler, ítara hondilla fuain ókkolor fúañti áñçer, ítara hondilla kitab ókkol gáñçagáñçi gorér, yián uzu hás nozor raká. Eskulor silebasor mazé forádde jinis iínor uzu kiyal gorá. Hondilla jinis ókkol tuáñr fuaré forár hoódde jinis yiánor todaruki gorá. Tin lombor mazé, nizor fua yáto cómazor honó fuaindé cók wakiya óde endilla honó ham gorédde deikkó de óile, taratori cómazor bála alem yáto dindar manúic loiyóre mocwara goró. Fúañti fúañti zoruri fáisala fua íbar babote lo. Sair lombor mazé, nizor nizor fuaindóre dini taalim loiyóre lagai raká. Eskulot foréde óileyo fúañti fúañti dini taalimottún dure noraká. Hás gorí nizor biccác, akidar babote fuaindóre taalim dibolla bóli kucíc gorá. Ei jinis iínoré híyal rakí añárar cómaz dóngco ónottún basai. Ahérottún cómazor buddiman manúic ar daiya ókkolor loi ekkán hotá hoibolla, mocwara goríbolla sair. Ó báiyain, aiyédde wokto yián Ruáingga koumolla giyói de woktor dhikka bilkúl asán noó. Aiyédde din yián dhoilla bodhoilla challengeor mukabela goríyore Ruáingga koum ibáttún tiki táka foribó de wokto. Ótolla wokto tákite ki gorá foribó de yián tuñí nize buzó. Akolmon ókkoloré icára loi kafi. Cómazor dai báiyain ókkol ehón óite ceton no óde óile wokto zailói hañdon bade honó ufái no tákibo. Tuñí Ruáinggare musólman hísabe nizor decót firai no faribá, bolke ekzon Krístan Isai bái hoiyóre fúañti hañdólla loi za foribó. No saileyó ahérottú onor hañsé aros de, nizor matáre thánda rakí, long time planning loiyóre ítara tíya goráiye de role model ibár mukabelar mazé tuáñttún demak estemal gorí ítarar hílaf role modeloré tíya gorái fara foribó. Hoziya di no, bolke zukti loi, dolil loiyóre. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.